nagsakit a panunutin kinaglunen at tinagbuligan ta tinabayagan a panawen ket tidawel si mangbay inna dinupraken daytoy nalupoy a karirig na kenaken idaton ko ken ni Apo ti aminen ta iso ti mangtedpik sa to'y pakinaken ket subadan na ti sakit asag sa gabaen agapuanan ti dawel nga inba tinaunday a panawen jagton kayat alagi penpay nasam ita balikas numangted met tiliday karing taman sinapataan inka kinaltay ken ka manglimlimu ubaw gayam sarsarita idaton ko ken ni Apo ti aminen ta isu ti mangtedpik sa to'y pakinaken ket subadan na ti sakit asag sa gabaen agapuanan ti dawel nga inba tinaunday a panawen jagton kayata lagi penpay nasam ita balikas numangted met tiliday karing intaman sinapataan inka kinaltay ken ka manglimlimu ubaw gayang sarsarita jagton kayata lagi penpay nasam ita balikas numangted met tiliday karing intaman sinapataan inka kinaltay ken ka manglimlimu ubaw gayam sarsarita karing intaman sinapataan inka kinaltay ken ka manglimlimu ubaw gayam sarsarita